Azul fell-awen ay imecṭaḥ-nneɣ, ncallah tgerrzem akk. Ass-agi ad wen-d-awiɣ tamacahut n Fulla. Meɛna uqbel ad bduɣ tamacahut-iw, ɛawnem-iyi s abonné akked like i wakken ad wen-d-taweḍ akk ujdid yellan ɣef tmucuha. Yiwen n lweqt akken, yella yiwen ugellid d uḥdiq, yettɛici akk d tmeṭṭut-is di lehna di tumert. Ttɛicen di lberǧ-nsen di sin, tudert-nsen tgerrez mačči d kra. Yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, yerẓeq-iten-id Ṛebbi s teqcict d tamelḥant d tuzyint, ulac d anwa i tt-yifen di ddunit. Taqcict yefka-tt-id Ṛebbi tecba tajeǧǧigt, taksumt-is d tamellalt am udfel. Isemma-yas baba-s Fulla. Tmeqqer-d cwiya Fulla, akken kan i s-tettfiqi i ddunit, tehlek-d yemma-s aṭṭan ur nḥellu, dɣa terna kra n wussan temmut-d. Yeḥzen mliḥ ugellid-nni ɣef twaɣit i s-d-yeḍran, ur yerǧi annect-a. Tameṭṭut-is yezgan rrif-is tuɣal ulac-itt, temmut. Iggumma ad iqbel lmux-is ayenni. Ula d Fulla iḥar amek ad s-ixdem, anwa ad tt-iṛebbin, dayen ggran-d weḥd-sen. Amek yexdem ugellid-nni i wakken ur tettḍiɛ ara yelli-s? Yebɣa ad d-yawi tin ad tt-iṛebbin. Yekker yezweǧ ugellid-nni uḥdiq, yewwi-d tameṭṭut s axxam-is. Meɛna ur yeẓri ara belli tameṭṭut-nni i d-yewwi d tagezzant, tewɛer mačči d kra. Yerna tesɛa ɣur-s yiwen n lemri terreq-it ɣer lḥiḍ di texxamt-is. Mkul tikkelt ma tezzi ɣur-s ad tehder yid-s, ad s-teqqar: "Ini-yi-d d anwa i icebḥen akk di ddunit." Lemri-nni ad s-d-yerr s wawal, ad s-d-yini: "D kemmini akk i icebḥen di ddunit a tagellidt-iw, siwa Fulla tecbeḥ mliḥ kter-im." Mkul tikkelt ma tesla akinna, ma tesla awal-nni, tagellidt-nni ad tt-id-yali ufqiɛ d ameqqran, tettḥiri amek ad texdem, tettasem di Fulla mačči d kra. Dayen teṣber, teṣber mačči d kra, teɛweq amek ad texdem, teḥsed-itt mliḥ. Dɣa tettxemmim, tettxemmim, armi d-tufa belli ilaq d timenɣiwt ad tt-tenɣ-itt, i wakken ad s-thenni deg-s. Dɣa tweṣṣa axeddam-is ad tt-yenɣ. Yiwen wass, teffeɣ Fulla ɣer teẓgi, i wakken ad tmerreḥ, ad telɛeb cwiya. Yedda yid-s uxeddam-nni-nsen, ur teẓri ara meskint d acu tt-yettraǧun. Dɣa akken cwiya mi tḥuss yella d acu yebɣa ad s-ixdem, tessuter-as ad tt-isaɛef: "Deg leɛnaya-k ur iyi-neqq ara, deg leɛnaya-k ur iyi-neqq ara." Dɣa axeddam-nni yeǧǧa-tt, yeǧǧa-tt ad tɛic. Tɣaḍ-it mliḥ, yesserreḥ-as, yeǧǧa-tt ad terwel. Telḥu, telḥu di teẓgi n iger n ttjur, yiwen umkan ur tessinit ara ad terr ɣur-s. Telḥu, telḥu armi d-tufa yiwet n tzeqqa d tamecṭuḥt. Tekcem ar ɣur-s. Tufa kullec deg-s d amecṭuḥ. Ṭṭwabel, ama d iḍebsiyen, kullec mecṭuḥ. Tḥewwes akk axxam-nni, tnuda-d akk axxam-nni, taxxamt, taxxamt. Tekcem ar yiwet n texxamt, tufa deg-s sebɛa n yimṭerḥen d imecṭaḥ. Fulla tella teɛya mliḥ, deg ṣṣbeḥ d tikli, ur testeɛfi yiwen ubrid, dɣa teṭṭes sufella n yimṭerḥen-nni di sebɛa. Tazeqqa-nni, llan ttɛicin deg-s sebɛa n yimdanen d imecṭaḥ n lqedd, xeddmen di teẓgi-nni. Mi selken axeddim, kkren uɣalen s axxam. Mi kecmen s axxam, wehmen acu i yeḍran, lmakla-nni yellan sufella n ṭṭabla, yella anwa i tt-yeččan, dɣa faqen belli yella anwa yellan deg uxxam. Amek xedmen? Kkren ulin ar texxamt-nsen, ufan dinna Fulla teẓẓel sufella n yimṭerḥen-nni. Dɣa mi d-tekker Fulla, twala-ten-id, tewhem di ṣṣifa-nsen. Dɣa seqsan-tt, nnan-as: "Acu i kem-id-yewwin ar dagini?" Fulla teḥka-yasen-d akk taqsiṭ-is i s-yeḍran, d wayen i s-yeḍran akk di ddunit-is. Dɣa meskint tenna-yasen: "Ma zemreɣ ad qqimeɣ yid-wen?" Ferḥen yimecṭaḥ-nni, dɣa qeblen. Meɛna ilaq ad sen-tqeɛɛed akk axxam, yerna ma d-uɣalen deg uxeddim ad d-afen lmakla, ad d-afen kullec izeddig. Kullec yewjed, kullec izeddig. Lhan imecṭaḥ-nni, d uḥdiqen, qeblen ad tt-jemɛen deg uxxam-nsen. Yuɣal uxeddam-nni ɣer lberǧ-nni. Ikcem ɣer teglidt-nni, yenna-yas: "Dayen nɣiɣ Fulla." Nettat tumen-it, tɣil d ṣṣeḥ i s-d-yenna. Tekker truḥ ar texxamt-is anda yella lemri-nni-ines. Testeqsa-t daɣen tikkelt nniḍen: "Anta tameṭṭut akk i icebḥen di ddunit?" Yerra-yas-d awal lemri-nni: D kemmini akk i icebḥen di ddunit, meɛna ilaq ad d-iniɣ tidet, yella anwa niḍen i icebḥen kter-im. Dɣa tenna-yas: D anwa i icebḥen fell-i? Yerra-yas-d: D Fula, mazal-itt tedder, tettɛici deg yiwen uxxam di lɣaba. Dagi i tfaq tgezzant-nni belli axeddam-nni ulac acu i s-ixdem i Fula. Dɣa txemmem ilaq ad tt-thenni deg-s s ifassen-is. Amek texdem? Tekker telsa am temɣart, tbeddel aqadum-is, truḥ ar wanda tettɛici Fula, tewwi yid-s tteffaḥ, tefka-yas yiwet i Fula, texdem deg-s ssem, tenna-yas: Ax tatteffaḥt-agi, ma teččiḍ-tt ad tferḥeḍ mliḥ. Imar llan ikɛunen ixeddmen di lɣaba, dɣa tečča Fula tatteffaḥt-nni, teɣli i lqaɛa meskint, tefsex. Syin akin mi d-uɣalen ikɛunen-nni, ufan-d Fula teẓẓel lqaɛa, tefsex, ur fhimen d acu i s-yeḍran, ɣilen temmut, ḥeznen mliḥ fell-as. Di teẓgi-nni, yella yiwen ugellid n taddart-nni tayeḍ. Iffeɣ-d i wakken ad d-ṣeyyden, iɛedda-d rrif n tzeqqa-nni, isla i ikɛunen-nni mi ttrun. Isṭebṭeb ɣur-sen, fetḥen-as-d tawwurt, yenna-yasen: D acu i wen-yeḍran akka? Dɣa ḥkan-as-d. Agellid-nni mi iwala tatteffaḥt-nni yellan rrif n Fula, dɣa ifaq belli tesɛa ssem. Yerkeb aɛidiw-is, yuzzel ar teẓgi i wakken ad s-d-yawi tazeǧǧigt-nni yesseḥluyen ssem-nni. Dɣa yuɣal-d s axxam, yid-s tazeǧǧigt-nni gar ifassen-is. Yekcem s axxam, yefka-yasen-tt i ikɛunen-nni, yenna-yasen: Ax tagi, xdem-as-d ddwa-is. Dɣa kkren ikɛunen-nni, xedmen tazeǧǧigt-nni daxel n waman. Fkan-asen-tt teswa deg-s. Dɣa akken ciṭṭuḥ, armi tt-walan kan tettelli-d allen-is. Tekker-d meskint, wehmen ikɛunen-nni amek yeḍra waya, ferḥen mačči d kra. Ma d agellid-nni, yesteqsa Fula ɣef umkan anda yettɛici baba-s, dɣa iruḥ i wakken ad t-id-iẓer. Mi yewweḍ ɣur-s, yeḥka-yas acu i s-yeḍran akk i yelli-s. Netta, yella ara daxel n lberǧ-nni, daymi ifaq ara s wayen txeddem tmeṭṭut-is tagezzant. Iḥzen mliḥ, axaṭer ur ixtar ara tameṭṭut ilaqen i wakken ad tṛebbi yelli-s. Mi yuɣal ɣer lberǧ-nni, ulac d acu s-yeǧǧa, isbehdel-itt akk, yebra-yas, yeṭleɛ-itt si lberǧ-nni. Ma d agellid-nni, yexḍeb-d Fula. Akken kra n wussan, yezweǧ yid-s, ttɛicin di lehna di tumert. Ferḥen mliḥ ikɛunen-nni mi s-d-ggran wussan yelhan i Fula. D tagi i d taggara n tmacahut-iw, tezweǧ Fula akked ugellid-nni. Ma teɛǧeb-awen tmacahut-iw, xedmem-iyi like akked abonné i wakken ad kent-id-taweḍ tmucuha nniḍen. Rǧum-iyi di tmacahut nniḍen. Ihi, ǧǧiɣ-ken di lehna.